Savalĩ ya mũtongoi wa ODM Raila Odinga ũtetinĩ wa vaa Kenya, myaka 33 kuma alika ũtetinĩ ya mbee ta mũyumbe wa Lang'ata mwakanĩ wa 1992 nĩyathela ũmũnthĩ. Ĩtina wa kũĩkĩĩthw'a kũtiwa nĩ thayũ aendee kũkwata ũiiti sivitalĩnĩ ũmwe kũya India. Savalĩ ĩĩ ya Raila aĩ mũyumbe myaka 21, atw'ĩka Prime Minister myaka 5, na ĩnaĩ savalĩ ya kũmantha kĩvĩla kya ũsumbĩ wa nthĩ ĩno ya Kenya kwa savalĩ itano syonthe ateũkwata, savalĩ ĩla wĩthĩĩtwe aithokw'a silikalĩnĩ ĩtina wa kũsindwa maũnyuvaninĩ manene. Raila eĩ mũtongoi wa kyama kya ODM kwa myaka 20. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. Thayũ wa Raila Odinga ũtetinĩ kwa ĩvinda ya mbee wambĩĩe kũmanyĩkana mwakanĩ wa 1982, kavindanĩ kala vaĩ na ĩvango ya kũvĩndũa ũsumbĩ wa nthĩ ĩĩ, vala Raila wakwatiwe na kwĩkĩwa mbĩnĩ e mwamba na Ezekiel Ochuka, ũla waĩ mũvangĩthya mũnene wa ĩvango yĩĩ. Raila nĩwooviwe kwa myaka 6. Alekw'a mwakanĩ wa 1989, Raila nĩwasyokie oovwa ĩngĩ mwaka wa 1990, vamwe na ateti angĩ Charles Rubia na Kenneth Matiba, kumanwa na mĩsukumo yoo kwa silikalĩ ya KANU ĩvindanĩ yĩu ĩvetange ũteti wa kyama kĩmwe, vala waĩsie kũlekw'a mwakanĩ wa 1991. Na ĩtina wa mutĩa ũũ, President Moi nĩwavetangie ũteti wa kyama kĩmwe, na kyama imbya kya Ford kyaseũvw'a nĩ ĩthe wa Raila, mũtũtia Jaramogi Oginga Odinga, vala ĩtina kyesie kũaanĩka kelĩ na kũseũvya Ford Kenya kya Jaramogi na Ford Asili kya Kenneth Matiba, na Raila kwa ĩvinda ya mbee anyuvwa kũtw'ĩka mũyumbe wa Lang'ata kula nene sya mwaka wa 1992. Ford Kenya nĩyesie kũaanĩka ĩtina wa Jaramogi Oginga Odinga kũtiwa nĩ thayũ mwakanĩ wa 1994, na Raila athamĩa kyamanĩ kĩngĩ kya NDP, vala kulanĩ sya ũsumbĩ sya mwaka wa 1997, kwa ĩvinda ya mbee weetisye ũsumbĩ, asinda ũyumbe wa Lang'ata, ateo amina namba 3 masembanĩ ma ũsumbĩ. Moi has desperately manipulated the Electoral Commission to rig election in his favor in order to declare himself the president. We categorically reject the provisional results of the presidential elections. Na nĩ mbee wa kula sya ũsumbĩ wa mwaka wa 2002, vala NDP yamelilwe nĩ kyama kya KANU. Na kura ii itanamba kũvika, Raila nĩwatũlũkie KANU ĩtina wa President Moi kũtangaasa Uhuru Kenyatta tawe mũkiti ũla waĩlĩte kũkitĩa ũsumbĩ na tikiti wa KANU kula nene sya mwaka wa 2002. Ni Uhuru Kenyatta. Raila na ateti angĩ nthĩnĩ wa KANU nĩmatũlũkie na kũlika ngwatanĩonĩ imbya ya NARC, na ĩla kwĩsĩla Mwai Kibaki asindie Moi na kũvetanga ũtongoi wa kyama kya KANU kĩvĩlanĩ ĩtina wa myaka 24. Ĩtina wa Kibaki kwosa ũsumbĩ mwakanĩ wa 2002, Raila ndaaĩkala silikalĩnĩ ya NARC, aitetea kũlea kwĩanĩw'a kwa mawĩw'ano ma mbee wa kula ii, na nĩ mwakanĩ wa 2005, vala kula ya mawoni kũkũnya mũsukumo wa katiba imbya yaetie mwanĩko mũnene silikalĩnĩ, na Raila vamwe na anyanyae mavũkũswa silikalĩnĩ nĩ President Kibaki. Nĩ mwakanĩ wa 2006, Raila nĩwaseũvisye kyama kya ODM, kyama kĩla watũmĩie kwĩtya ũsumbĩ kwa ĩvinda ya kelĩ ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2007, ũnyuvani ũla mosũngĩo make maetie mwanĩko mũnene, ĩtu ya kyeva na ikw'ũ mbingĩ sya kũsĩwa ĩtina wa President Kibaki kũsinda na kũavĩthw'a kũendeea kwa term wa kelĩ. I wish to appeal to President Mwai Kibaki to acknowledge and respect the will of the people of Kenya and honorably concede defeat. Raila nĩwasyokie eetya ĩngĩ ũsumbĩ kwa savalĩ ya katatũ mwakanĩ wa 2013, na ya kana mwakanĩ wa 2017, mavinda aa elĩ mũnini wake ne mũtongoi wa Wiper, Kalonzo wa Musyoka. Savalĩ ii syonthe okĩlĩte ou mwolooto, ateo nĩ ĩtina wa kura ii sya mwaka wa 2017, vala walikile silikalĩnĩ ya President Uhuru Kenyatta kwĩsĩla ngethi yĩ nguma ya handshake, na ũtetinĩ wa mwaka wa 2022 kwa ĩvinda ya katano, Raila anaĩ ĩlevenĩ ĩngĩ kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ na kũsindwa nĩ President wa oyu, President William Ruto. Ĩtina wa kula ii sya mwaka wa 2022, Raila ĩngĩ nũnalikile silikalĩnĩ ya President William Ruto, silikalĩ oyu yĩ nguma ya broad-based. Nĩ mweinĩ wa kelĩ mwaka ũũ vala Raila ũnavalũkile masembanĩ ma kũkitĩa kĩvĩla kya mwene kĩvĩla wa nzama ya ngwatanĩo ya nthĩ sya Africa kya AUC, na ĩtina wa kũsyoka vaa mũsyĩ, ethĩĩtwe kĩtuĩ kĩnene kya silikalĩ ya broad-based. Na yu Raila ethĩĩtwe ainengana signal kĩvathũkany'o kũkonya ũnĩ wa ODM ũtetinĩ ũũ ũkĩte wa ũsumbĩ wa mwaka wa 2027, kwa ngalĩko ĩmwe aikwata mbau Ruto kũendeea. We will be able to move beyond 2027. I'm confident we will move beyond 2027. Na kwa ngalĩko ĩĩ ĩngĩ, aiweta ODM ĩkethĩwe levenĩ kũmantha ũsumbĩ. We are ODM. Who told you that ODM will not have a candidate in 2027? Who has told you? Ĩĩ nĩ livoti ĩ mwanya kũkonya thayũ wa kĩũteti wa Raila Odinga. Nĩ livoti ya vilingo wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi. Nye nĩtawa Benjamin Mwaka.